Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирин информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ Федеральный ударственный тэрилтэлэр сорох категория үлэһиттэрин хамнаһа үрдүө. Мирный оройуонун быһааччылара үтүө суруктарын салгыы толороллор. Москубаҕа Старт Космос республикатааҕы олимпиада призердара уонна кыайыылаахтара бара сырыттылар. Федеральнай судаарыстыбаннай тэрилтэлэр сорох категория үлэһиттэрин хамнаһа үрдүө, бырабыыталыста бу сылга 9,5 миллиард солкуобай үбү көрдө. Премьер-министр Михаил Мишустин үбүлээһин резервэ пуондаттан ылыллыан эттэ, 6 миллиардтан тахса солкуобай, наука уонна медицина 2,5 миллиард солкуобай үөрэҕирии, 105 мөлүйүөн култуура эйгэтин үлэһиттэригэр ыытыллыа. Баһаар умуруорууга сэрэтиигэ итиэннэ ыксаллаах быһыыны-майгыны туоратыыга туһааннаах тэрилтэлэр мустан 2025 сыл түмүгүн таһаардылар, кэлэр сыл былааннарын торумнаатылар. Ол курдук республикаҕа Владимир Путин дьаһалынан искусственнай сөҥүүнү түһэриигэ холоон көрүү ыытыллар, туһаныллар үөрүйэх баһаар куттала туруутун аччатыа. Маны таһынан мунньах кэмигэр бу сылга буолбут быһылааннары иһитиннэрдилэр. Ол курдук 12 ый устата ыксаллаах быһыы-майгы кэмигэр эмсэҕэлээбит дьон ахсаана аччаабытын бэлиэтээтилэр. Бүгүн бу биһиги главное управление МЧС Россия үрдүнэн Саха Республиката үлэлиир түмүктүүр мунньаҕар кытта сылдьабыт. Түмүктүүр мунньахха биһиги дьүүллэспит вопростарбыт бу Ааспыт сыллааҕы түгэннэри, ол курдук бу 2025 сыллаахха биһиги син биир ыксалаах майгы режимҥэ киирэ сылдьыппыт. Быйыл быыһааччылар уонна баһаарынайдар бэлиэ түгэни бэлиэтииллэр. Арассыыйа ыксалаах быһыыга-майгыга министиэристибэтэ тэриллибитэ 35 сыла. Мирнэй оройуонугар быыһааччылар уонна баһаарынайдар киһи сыыһатыттан да, айылҕа алдьархайыттан да үс күн сөптөөх куттал утары охсуһууга инники күөҥҥэ хаалан үтүө суруктарын салгыы толороллор. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Быыһааччы уонна баһаарынай буолуу идэ эрэ буолбатах. Алмаастаах кыраай баһаарынай чааһын үлэһиттэригэр бу талан ылбыт олохторо. Хорсун уонна идэлээх буолуу кинилэргэ ханнык баҕарар ыарахаттары туоруурга көмөлөһөр хаачыстыбалар. Баһаарынайдар уота эрэ умуруорбаттар, кинилэр дьон олоҕун быыһыыллар, кыһалҕаҕа түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөллөр, алдьархай тахсыбатын туһугар туох кыалларынан барытын оҥороллор. Бастакы чааска хэттуонтан тахха киһиллиир. Хас күн аайы карауллар сменаҕа заступайдыларыгар 12-ли, 13 киһи заступайдыр, онно 200 техника. Онуттан бу сыл итогун ылан көрдөххө, баһаардар где-то сүүстэн таххайын баһаар буолар сылга. Бу сыллар устата Мирнэй оройуонун баһаарнай управлениета быһылаан уонна баһаар ахсаанын аҕайатыыга улахан ситиһиилэннэ. Сулууспа үлэһиттэрэ бары күүстэрин, билиилэрин дьон олоҕун быыһыырга аныыллар. У нас от 20 сразу как после армии приходят ребята. В основном молодежь, потому что у нас категория здоровья А, это, то есть как у космонавтов, да, должно быть, мы должны пройти военно-врачебную комиссию, сдать экзамены по физической подготовке, строевой подготовке, сдать экзамены на знание нормативных документов, и только потом допускается сотрудник либо работник к несению службы. Баһаарынай сулууспаҕа хас биирдии үлэһит туспа кэпсээннээх, туспа опыттаах, туспа кыайыылаах. Кинилэр дьон олоҕун быыһыырга эрэ буолбакка, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөргө, опыттарын үллэстэргэ уонна ыарахан сорудоҕу толоруу кэнниттэн тахсыан сөптөөх психологическай травманы тулуйарга көмөлөһөргө үөрэнэллэр. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Республикатааҕы социальнай чэбдигирдэр кииҥҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрин чэбдигирдии үлэтэ тохтоло суох ыытыллар. Киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ааттарын үйэтитэр кэмитиэти Самородок бассейны кытары бииргэ үлэлэһэр. Байыастарга кинилэр дьиэ кэргэттэригэр консультация, туһааннаах информацияны тиэрдиини быыстала суох ыытар. Барыта 93 араас биэдэмистибэлэри, тэрилтэлэри кытары көрсүһүүнү тэрийэн ыытта. Хорсун буойуттар ааттара үйэтитиллэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан оскуолаҕа Арассыыйа үөрэхтээһинин Дьоруой паартата бырайыагынан анал байыаннай дьайыыга эйэлээх халлаан иһин сырдык олохторун толук уурбут оскуола араас сылларын выпускниктарын Николай Скрябин уонна Егор Шишигин ааттарын үйэтитэр үүнэр көлүөнэҕэ патриотическай иитиини күүһүрдэр сыаллаах Дьоруой паартата арылынна. Билиэ тэрээһиҥҥэ чугас дьонноро оскуола үөрэнээччилэрэ кытыннылар, аан бастаан Дьоруой паартатыгар оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрэ олордулар. Саха сирин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Таатта Мэҥэ Хаҥалас улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Тааттаны Таатта дэппит Георгий Михайлович Артемьев туһунан Дьон туһугар олох диэн кинигэ биһирэмэ буолла. Георгий Михайлович иккис дойду оҥостубут тапталлаах Тааттатын улууһугар 20 сыл араас салайар дуоһунастарга таһаарыылаахтык үлэлээбит. Онтон биэс кэриҥэ сыл устата улууһу сатабыллаахтык салайбыта диэн бииргэ үлэлээбит дьоно бары истиҥник ахталлар. Эн-мин дэһэн чугастык алтыспыт үөлээннээхтэрэ Маргарита Николаева уонна Николай Колодезников элбэх ахтыы хомуйан дьоһун кинигэни оҥорбуттар. Кинигэ улуус дьаһалтатын үбүлээһининэн, киин библиотека Таатта хаһыат редакциятын күүстэринэн Таатта ытык дьоно сериянан таҕыста. Элбэх аҕаны бастыҥы олохтообут уһун инноватор уһулуччу салайааччы буолар. Ол курдук ити Орионҥа Орион аатын төннөрүүтүгэр Таатта ааппытын төннөрүүгэ уонтан тахса сыл туруулаһан оччотооҕу советскай былаас саҕаттан аҕылаан тоҕуон сыллаахха Таатта төрүт аатын төнүннэрбитэ. Сүүрбэттэн сүүрбэкки репрессиялэммит дьоммут сырдык аатын ыраастаабыта. Ол курдук Георгий Михайлович ылыммыт санаатын тиһэҕэр тиэрдэргэ туох баар күүһүн-кыаҕын ууран туран үлэлээбит. Оттон 1993 сыллаахха Былатыан Ойуунскай 100 сыллаах үбүлүөйүгэр дойду президенин Борис Ельцини үрдүк таһымҥа көрсүбүттэрэ кэрэ кэпсээн буолан баччаҕа диэри кэпсэнэр. Ийэлээх аҕабыт 29 саастарыгар Тааттаҕа көһөн кэлбиттэрэ. Кинилэр биһи кыра эрдэхпитинэ. Онон туох баар биһиги улаатыыбыт иһин барыта бу Таатта улууһугар ааспыта. Онон биһиги иккис дойдубут диэн ааттыыбыт. Ийэлээх аҕабыт оттон дьиэ кэргэҥҥэ олус кинилэр болҕомтолоох этилэр. Биһигини үлэ, үлэни сыаналыырга, эппиэтинэстээх буоларга, киһилии киһи сыһыаныгар, дьоҥҥо ытыктабыллаах буолуохтааххыт диэн куруутун бэйэлэрин холобурдарынан көрдөрбүттэрэ. Биһирэм кыттыылаахтара маннык бастыҥ салайааччы туһунан кинигэни хас биирдии билиҥҥи салайааччы ааҕыах тустаах диэн түмүккэ кэллилэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Сыл ахсын үгэс быһыытынан Москубаҕа Star в космос республикатааҕы олимпиада призердара уонна кыайыылаахтара мусталлар. Бу сырыыга Саха сирин араас оройуоннарыттан 10 оскуола оҕото барда, оҕолор программалара сүрдээх киэҥ этэ. Ол курдук Звездный городокка спортивнай аэродромҥа түмэлгэ сырыттылар, космонавтары, летчиктары Москубаҕа үөрэнэр биир дойдулаах устудьуоннары кытары көрүстүлэр. Сырыы Николаевскай ааҕыы кэмпириэнсийэнэн түмүктэннэ, манна оҕолор бэйэлэрин инники былааннарын, научнай проектарын кэпсээтилэр. Центр подготовки космонавтов дьоннортон космос космонавт хайдах буолуохха космонавт хайдах буолуохха сөбүн билэллэр космонавтар били отбор ааһаллар дии ону хайдах ааһалларын үөртүлэр ону ону таһынан өссө биһиги космонавтар хайдах бэлэмнииллэрин көрдүлэр арааһаны центрифуга диэн баар эбит өссө били перчаточный бокс онно били скафандрдар игин онно тон били ууга гидролаборатория диэн баар эбит онно ол космоска имитация вот космоска аһаҕас космоска тахсан имитацияланна дьарыктаналар онно оҕолор бартын воочию дьиҥнээх ол дьиҥнээх космонавтар дьарыктана сирдэрин көрдүлэр. Сыл түмүктэнэр түһүмэҕэр ким барыта ааспытын ааран көрөн, инникини торумнуур Сунтардааҕы киин библиотека үлэһиттэригэр олус айымньылаах, ситиһиилээх сыл буолла. Кинилэр үлэлэринэн оннооҕор дойду таһымыгар кытта билиниини ыллылар. Үлэ сорох түмүктэрин бастыҥнар тустарынан Ольга Захарова кэпсиир. Биир идэлээхтэрэ дьэ бу сырыыга тугу толкуйдаан айан оҥорон таһаарар диэн Мария Томская үлэлэрин түмүгүн мэлдьи күүтэллэр, сэҥээрэллэр. Бу оҥоһуу өйүнэн оҥоһуллубут Сунтаарбыт онобулун туһунан буруолуу сылдьар ойуулугу кини икки нэдиэлэ сыралаһан бүтэрдэ. Мультик оҥорооһунунан былырыҥҥыттан дьарыгырабын. Кыраайы үөрэтэр сыалтан оҕолорго төрөөбүт дойдуларын билиһиннэрэр сыалтан оҕолорго анаан Аах, бил, көр диэн мультик сериятын саҕалаатым. Оттон Светлана Иванованы оҕо аймах олус сөбүлүүр, кэтэһэр. Кини оҕону ааҕыыга, угуйарга, үөрэтэргэ куукулалар көмөлөһөллөр диир. Бу кини саамай кырдьаҕас куукулаларын, олоҥхо геройдарын оҥорбута 20 сыл буолла. Онтон бэттэх кини дьоҕурдаах илиилэринэн 200-тэн тахса араас баайыы куукулалар оҕолору үөрдэллэр. Светлана быйыл Россия библиотекардарын форумугар үлэтин уопутун кэпсээн сөхтөрөн кэлбитэ. Хахалыы историялары, нуучалыы омук историяларын баайаммын оҕолорго көрдөрөбүт. Кукольный театр курдук илиибитинэн хамсатан уонна тон кэнники кэнники икки сылга ол куклаларбынан барытын туох кукольная анимация курдук мультик устан. Маннык ситиһиилээх айымньылаах үлэһиттэринэн салайааччы Изабелла Жиркова киэн туттуон туттар. Төһө да эргэ, тымныы дьиэҕэ олордоллор, библиотекардар улууска кэрэни, сырдыгы, үйэлээҕи тарҕатар, киһи эркин курдук эрэнэр дьоно. Элбэх проектар олоххо киирдилэр. Онуттан сүрүннээн биһиги үлэбит бу үйэтитии уонна кыайыы аҕыһуон сылыгар үлэнэн барда. Маны таһынан оттон дьэ хаҥа технология эмиэ киирдилэр, онон буллаҕына сүрдээхтик астынабын бэйэм халайааччы буоларым быһыытынан бу коллегаларбыттан. Библиотекардар төрдүс сылын сылы түмүктүүр тэрээһиннэригэр социальнай партнердарын ыҥыран бастыҥнары чиэстииллэр, анал ааттарынан бэлиэтииллэр. Бастыҥнар ортолоругар ордук элбэхтик Күндэйэ, Тойбохой, Бүлүүчээн, Кириэстээх филиаллара ааттаннылар. Оскуоланы кытта ыкса эһибээстээхтик үлэлиибин уонна Росточки диэн Кулууптаахпыт бу чинчийии үлэтигэр көхтөөх оҕолору ыҥыртаан ыламмыт араас таһымнаах чинчийии үлэлэрин ыыталлар. Санкт-Петербурга ыытыллыбыт «Открой в себе ученого» диэн көрүү күрэххэ дистанционно кытынныбыт. Кэлэр тус анабыллаах сылга ситиһиилэр өссө элбээтиннэр. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Дьокуускайга художественнай гимнастикаҕа республика чемпионатын үһүс быһаарар күнэ буола турар. Бэҕэһээ тус многоборьеҕа бары саастаахтар быыстарыгар бары чемпионкалар быһаарыллар. Онтон бүгүн сүрүн ыйытыы турар команда үлэтэ. Ураты болҕомто олимпийскай чемпионка Ксения Дудкина бэйэтэ талбыт Саха сирин кыра саастаахтар сборнайын көрдөрүүтүгэр. Билигин кинилэргэ иккис көрүҥ лиэнтэннэн эрчиллии күүтэр, ону кытта тэҥҥэ тус кыттааччылар истэригэр туспа көрүҥнэргэ мэтээллэр оонньонуохтара. Онтон турнир бары түмүгүнэн Уһук Илин чемпионатыгар барыыга эрэгийиэн сүүмэрдэбэ хамаандата тэриллиэҕэ. Оттон хас биирдии гимнастка кыттарыгар мин ханыахпар саамай ыарахана диэн туох буолуо. Бэйэтигэр туруоруммут сыалын ситиһэригэр. Холобур, бу бүгүҥҥү выступлениебар мин постановкам ис туругун диэххэ да ис хоһоонун, то есть ис хоһоонун арыйыахтаахпын, көрдөрүөхтээхпин диэн сыалын толороругар ыарахан дьаһанабын. Күнүскү хономмут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.